Hpring yang hku na woi awn sa wa na re. Dai gaw anhte yawng hkra dai ni dai wa ai n-gun atsam ai ahkying ten hta e anhte yawng hkra, yawng hkra anhte myit masin hpe anhte asan sha anhte tawn na anhte rau sha, nawku daw jau hpang de shang sa wa ga, rai gaw ngai hku na, Chyum daw langai hpe hti nna, hpang wa ga. Galati laika, daw kaba 5 daw kaji 13 hpe hti mi nngai. Kaning rai nme law, hpunau ni e, shanglawt ahkang lu la myit ga, nanhte hpe shaga da manit dai rai timung, shanglawt ahkang hpe hkum shan a gyinshan hkum shatai myit ngu, tsawra ai myit hte shada da yam nga mu. Anhte hkri hkri a malawng ga. Tsawra Wa Karai Kasang e, na a chyeju hpe jaja shakawn ai, dai ni ngwi pyaw ai, ban sa ai bat hpang langai a shani hta e, anhte shinglu shingbyi ai ndai American mungdan kaw e masat da ai ndai, anhte grau na gaw anhte lai wa sai ahkying ten hta e, ndai mungdan hpe a, amlung daw jau lai wa sai, anhte kahpu kawa ni hpe myit dum na matu, ndai gaw myit dum ai nhtoi hku na shanhte masat tawn da re, dai hta mung dai ni anhte IKBC buga hta shinglu shingbyi nga ai anhte hpung masha ni hku na mung, ndai zawn ni na, anhte nhtoi, ndai zawn ni na, nhtoi kaja hta e ya na zawn anhte mung, ndai zawn ni na ban sa na, ahkaw ahkang lu la ga majaw mung, tu a chyeju hpe nachying wa chyeju shakawn ai hku re, dai ni anhte ndai zawn ni na, buga hpung na n-gun awai hpawng hpe anhte dai ni ndai zawn ni na, ndai shara hta anhte galaw lu na, ahkaw ahkang nang wa lam hpaw ya majaw mung, madu a chyeju hpe nachying wa chyeju shakawn ai hku re. Karai Kasang e, dai ni anhte ndai zawn ni na, rau sha ndai shara sa du na n-gun sa ban ai ahkying ten hta rai tim, Madu e, anhte ya ndai ahkying ten hku na anhte shawng nnan hku na Madu wa hpe anhte shakawn kungdawn ai hku na mung anhte galaw na re, rau na anhte dai ni na la na, chyum mungga hpe mung anhte na la na ga re, lam magup hta nang wa chyoi pra wenyi lam woi ya nga re, dai ni shang lawm ai anhte kashu kasha kaji kaba yawng hpe rai timung, nang wa lamu kasa ni up bau tsun ya rit, hpa ting bai dingla mu n du hku sha anhte ndai gaw dai ni n-gun sa wa, ban la hte n rai kaja sha n-gun ban la lu na she bai nhtang wa lu ai ni she shapring shatai ya rit, ngu na mung, ndai hpawng lamang hpe rai nhpang shi yang, anhte hpe galoi mung tsawra ai, anhte hte galoi mung nau rau rai nga ai, dai Madu Yesu a mying ningsang hta e shawng na anhte akyu ara hpyi anawng nna she, anhte hpang wa na ga ai tsaw htum ai Wa Karai Kasang e. Amen. Amen. Anhte ni yawng daw tsap na, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ga, anhte ni chyeju shakawn ga nga hte Karai Kasang hpe chyeju shakawn ga. Shakawn Kungdawn rai nga hte,